Yafika nthawi ya program ya Sports Arena pano pa Times Television. Dzina langa ndine Williams Gondwa. Programu hii mlendo wanga ndi Mike Ndala. Kwambiri tiunikirato mpikisano wa TNM Super League chigawo chachiwiri chayamba. Nde kunalika mutemute tinaona Nyasa Big Brace ibwera pa number 1 loruka koma la Mulungu Wanderers yahicho sabule sija mkukhalapo yoyo itachita bwino masolo ake ndi Mafco FC. Tunikiraso nkhani zokhuza masolo aja a NBS Bank National Division League tisaiwale kuti no kumeneku nimene kuzichokera matimu atatu olowa mu TNM Super League. Kunali masolo amu Premier League kumatiro asabata yangotai ndi Mike atipasa chituzi kuti mipira yayamba motani kwa anzatu ku Ulaya. Ndi ndingokupe mphani kuti tikhale limodzi. Monga ndinagambira kumambira program ya Sports Arena kuti andi joina Mike takulandira pano pa Times Television. Zikumwambiri. Ndikuwa kuti tali ndi weekend yabwino. Weekend yomwe inapowa ngati. Ya kunalibe tinganene kuti panalibe kuti ungasowe chochita. Ya chifukwa kwina kulikonse makamaka kwa anthu ifokonda masewe. Ndi iyi kunali khoropete. Ba kwa nyemba TNM Super League, National Division League. Timaoneraso magame achina ntopo anali ku South Africa. Yes. Premier League yabwera La Liga ya Serie A ndezambwe. Nde kwa munthu okonda masewero weekend scenario kuti opowa. Weekend inali kuti yazochita zambiri. Ndeti ambe ndatsikana antopo akabena Super League. Ukuona bwa? Poti iyo ndi international komanso akuyimira dziko lathu lino. Ndikuti tapase ulemu wawo. Tapase ulemu antopo koma sana yembe bwino. Agonja masolo nsawiri antopwa atuluka. Kusana yambe bwino anagonya di Sundowns. Koma mene aluza di the beauties ya unamibira. Ndekuti basi kwa wata. Yomaliza angoswera kuti no formality. Mawo chokhangati ndoti angomenya kungokwanirisa malemba. Koma no kwawo kwatha. Ukaonetsetsa ulendo uno ntopwa sina chite sobwino ngati mene achitira 2022 if not 2023 kumene ndithu anapita so kumpikisano onga omwewo sana pambani masona nali oseso apaso chimodzimodzi no improvement mpira wa women's football sitinganene kuti no improvement komano pali ma factors ambiri somweno amapanga contribute kuti timu ichite bwino komanso isachite bwino kwambiri ineyo danger tisaiwale kuti makampani ni mabungo osiyana akuchilimika kuti mpira wa miyendo watsikana kupite pasogolo uku kuineyo matimu akunoka kamachoka kumamenya ma continental competitions pa nthawi inoyo sitimapita kumene kuti tikawine. Ine ndimangonena chilungamo Wanderers kumenya Confederations Cup Silver ikumenya CAF Champions League. Sikuti matimu antopo imatimirira kwatsikana sikuti matimu atatu akupita ukatenga zikhoso pa nthawi inoyo. Nthawi yotenga si inoyo mwina mtsogolo muno if we keep improving, if we keep taking part. So ineyo ndingo mulimbikisa Isaac Jomo Osman bwana TT kuti no angochilimikata asafoke komanso ndilimbikise mabungwe komanso anthu ma individuals ndena ali osamene ali ndikuthekera kwambiri financially azathandiza matimu. Tisaiwale kuti ndi timu yapayekha kwambiri chomwe chimavuta kumalawi kunoko monga ngati lese timu ngati iyi kuti alese amadziwa kuti ntopwa ndi ajomo. Kwambiri anthu amakhani mentality kuti it's a jomo thing. Usati ndi chinthu cha dziko, usati ndi chinthu cha Malawi amene akufuna kuchipandirira okha kuti ena asatithandize I don't think jomo kupita ndikamuuza kuti amweni mupanga participate kapena mu taking part mu continental competition ndi ma areas ati omwe ndi kuthandizeni. Nthawi zambiri anthu amalonda amafuna kuti akamayika chinthu chawo mu zinthu iwonso azipindula. Sindikukhupira kuti jomo angakanene kuti ayi, sindikukhupira kuti jomo angaphangire, sindikukhupira kuti jomo anthu atapita ndi maupangiri osiyana not only money. Sindikukhupira kuti jomo mmene wakhalira mu mpira
angamachipanirire chinthu chichi. So kwambiri tione ma positive amene timapeza tikapanga participate ma competitions ngati awo. Of course it's unfortunate kuti Mtopa ikusewera kachiwiri komwenso ituluka. Sitinganenere sotu kuti icho kaosawina ifo yasanda mozi izo tizanena sabata ya mama komano pano kuti ngona kuti muona kuti itavanga muna a point ndimendi kuti best result ababa sitinganena kuti wapita waluza magame onse patsala imodzi chachikulu njoti watuluka. Koma tiona nokuti ukokono at least kumakhaso ma chance opereka kwa ma players ena akhaende international exposure zimene zijazo tentoone tichose chokuti tatuluka ngati timu ya Mtopa yoyimira Malawi koma ma player aja akamenya ndi ma player international. Scorchers pompano ikufuna imenye ndi Angola. Yes. Ikankusewera ndi Angola nkuwina yapanga qualify. Ma players amene atasewera Scorchers ambiri amene anapita so kosafa. So tentoone that positivity kuti international exposure iyoyo Scorchers ikhani ma friendly ndikukhulira choncho. Ndeti ma players ena ndena friendly ayipeza so kale ukoko ka exposure akapeza kale. So positive yomwe tingapeze so kwambiri ndi imene kupatula so kuti Mtopa yona dzina lawo likupita. So cholangiza changa chongobwerezaso chinthu chikamachitika chonchi danger Amalawi onse komanso ndaliyense okonda mpira tizichiona chinthu chijangati cha dziko tisamachione chinthu ngati cha Jomo. Apa tikunena Jomo chifukwa ndi mwini wake wa Mtopa komano tiafunire zabwino zonse asaziyang'anire pansi sikuti dziko lathayi chabwino. Minimum ndi mmene tayambira program ya Sports Arena pano pa Times Television. Timaonikiratu timu ya Mtopa kukoma imene ili ku South Africa kutengana nawo gawo masolo aja a CAF Championship kumeneko sizinaende agonja masolo awo onse awiri oyambirira ndipo atuluka mu tournament imene koma asali masolo amodzi amene akhale akusewera. Ndi Mike tatete tapitirira ndi program imene ya Sports Arena. Tilowe nonso pano mu TNM Super League tikameza TNM Super League tipita ku break tizamaliza ndi National Division League kuti mmene kumpikisano ukuyenda bwanji. Wachiona bwanji chigawo chachiwiri cha Super League chayamba mwina tiyambe ndi marizatsi amene adalipo weekend imene titangona zotsatira za masewero loweruka komanso masewero a Lamulungu mu mpikisano umene wa TNM Super League. Mike, you can see kuna kuti Chitipa United idagonja loweruka ndi FCB Nyasa Big Place ndi zigoli ziwiri kwa Chilowere. Hene Chiwaya adagolesa chigoli pa 23 minutes kena kubabatunda ndipo pa penalty pa 86 minutes. Loweruka lomwero kunaiso masewero ena taona Craig ndi Civil Service United akulepherana osagolesana chigoli chilichonse. Kamuzu Barracks ikoma ndi Songwe United idawamana Kamuzu Barracks 1-0 chigoli cha Zereti Nkhoma. Loweruka lomwero na Tigers ikugonja pa Khomo pa Kamuzu Stadium ndi Silver Strikers chigoli cha Binwell Katinji. Ma results a Saturday ndamene tisanafike Lamulungu. Yes, danger. Dori focus yathu ikhale pa Bullets. For Bullets inabwera pa number 1. Yeah, Bullets inangogwirizira. Okay. Ndikuti kwa 24 hours pa number 1 kudikira kuti anaima moro wa mapesi ausati moro wa mapesi such koma iwo anangogwirizira chabe nangasaya nyake analo kuti atsalira ndi game. Okay. So Wanderers yabwererano pa malo pake komano kubwera mu game mo Bullets nditi inali yokonzera kwambiri. Unaona by fans for patronage idali yabwino kwambiri ku Chitipa. Panga kan 26 million pa Chitipa Stadium anthu akukonda mpira ku Chitipa. Of course panali zina ndi zina zomwe masapota a Chitipa anapanga zosasangalasa. Kubwera pa ground Bullets inali organized and inaoneka ndi cholinga from the word go. Nthawi zambiri mwina matimu amene ali the smaller teams kwambiri akamasewera ndi timu yayikulu asamayitenge ngati kuti ndi malevu. Malevu ufanana. Yeah. Mentality ya Chitipa yomwe ndinayiona imakhala ngati kuti kwa iwo amati anzathu akalonga nakatenga point ndi Bullets ku Kamuzu Stadium. Atipeza atina. That mentality osati kumakhala danger kudzikhulupirira kwa timu. Kusaziyang'anira pansi kuti kaya anatenga ligi titaona zigoli za Bullets fa ikuna kuti Bullets inagolesa tangona chigoli choyambirana chikana cha Maxwell Podo cha offside utakuona uone anamwesa chigoli Podo koma it was ruled offside. Yeah. Kena kuno anazanyaso chigoli za mitu kwambiri kuvuto ndali chani ukaonesa ananyaso chigoli cha mutu cha chiwiri. Yep. Mene nimanena mwina
poor marking on the part of poor marking on the part of Chitipa chifukwa kumona captain wa Chitipa yo atemati Fahad Cheka. Yes. Ugati umutenge Fahad ndi giant ndo antali. Okay. Pamene umone Henry Chiwaya yo ndo wa musi. Yeah, so analola kuti Henry Chiwaya akhali kutsogolo kwake utakona. Akhanga anazembera kumbuyo, ona? Anakhanga anamuzembelera kumbuyo. So mpira wa mwamba yeye amafunazi akakamize ni mwendo kuchosa. Okay. Pamene anakangomenya apo Fahad akanangomenya yadi imozi ulo awiri koyambirira mmene cross imabwera. Unakafikira mutu mwake mwa. Komanso udakali pomwepo Mike. Ukuona kuti no kunalibe kusangalala kuchitipa. That means Bulesi inali ku away. Yes. Utakuona kuti kuku uone chigoli chitagola. Stadium sina document maidziwe uone chigoli chimenecho. Uone ona pali bijechitika kuti no anthu Bulesi achita kuti aimba offside uona kustandi kuti yeah izizi chitipa yes chifukwa chokuti ukuku ikuonesa passion yeni Bulesi inapita kuchilendo apopo zisonza kuti ina akati ndi chitipayo yachinya pamene kukanavutiratu kumene koma izizi zisonyeza ati kuti matimu azikhala ndi umwini azikhala ndi pride timatero mchingerezi kuti ife kuzinyadira kuti ifeyo tili pakhomo anthu otitsatira ndi awawa tisalamizane Danger kumalayo kunoko matimu amene ali masapota kwambiri ndi Bulesi, Wanderers, Silver. Yeah. Anthu ambiri amene amapita matimu enawo amakhala kuti ali ndi matimu awo. Koma anthu akukalonga ndi kuchitipa timu ina iliyonse yobwera imadziwa kuti tapita kuchilendo anthu amati ne Bulesi kati koma amapanga ndikupanga za Kalonga ndikupanga za Songwe ndikupanga za Chitipa ndizomwe tikuona apo. So tayamikira anthu akuchitipa Danger tiene mu Super League ayilandira utakuona kuti magame ena Chitipa yasewera game iyi ndekuti yachitatu ukuku game yoyamba anapanga 18 million game yachiwiri anapanga 19 million game iyi yapanga 26 million. Ndi ndrama zomwe matimu ena ngati no disrespect ku matimu ena koma matimu ena ngati achina Kireki pakwawo bola ku Kireki chifukwa choti inatsaka ku Mchinji komwe imapindula koma matimu ngati apa kuti Chitipa yalo malo mwadetsa matimu ngati lese Sivo izisewera ndi Songwe pa Sivo Stadium sakapange ndrama zimene zonse. Tigers olo ndi Tigers ndi Silver sinakwane ndrama zomwe mwina yomwena inapanga Chitipayo ndi Blue Eagles sizinakwane. So tayamikira anthu akuchitipa tiene mu Super League Island. Okay, ndeta titaona no masolo ena amene aseweredwa nditu la Mulungu kunali wakamba kale kuti no Bulesi nakhala yangogwirizira tate titaona ndi zotsatira za masolo ala Mulungu amu TNM Super League. Taona Ekaya ikugonja ndi Mzuzu City Hammers 2-1. Clever Chikwata anagwetsa pa 83 minutes kumbali ya Ekaya koma amzuzua Moses Gwai pa 30 minutes. Taonanso Wakisa Makifuna pa 72 minutes. Taonanso Karonga United ikumenya Moyale Barracks 3-1. Geoffrey kugwetsa chigoli chake choyamba pa mphindi yoyambirira. Taona Alan Chihana aposo pali Watford amene anagwetsa timu ya Karonga pamene Lesman Singini anagwetsa Moyale. Taona Blue Eagles ikugonja ndi Dedza Dynamos Blessings Piri kugwetsa pa 78 minutes. Taona Mafco ikugonja ndi Mighty Wanderers chigoli cha Blessings mwalilino pa 51 minutes. Focus yathu ikhala pa magame Wanderers of course komanso ndaona so Silver ndi Tigers neso game yofunikira kwambiri. Yes Danger mwina kungobwera pang'ono ngati ma seconds Saturday licha Silver ndi Tigers atalo kuti amenya mwina 3 consecutive matches ngati ndisakulakwitsa chifukwa chokuti Silver inamenya pa khomo ndi Tigers mu league unatha 0-0 then nabwera yakapo Silver ndikuina 1-0 ndikuzabweraso iyi ndikuti Tigers asina chilimike. Unaona bwanji game manager ya Silver ndi Tigers ineyobe ndikumaona be kuti Tigers makamaka kusogolo Danger akumayamba bwino timu yawo utakuona kuti zigoli zomwe ikumachinyisa 1-0 sikawiri Tigers kupanga concede 3 mwina ndi game ya Wanderers kuchoka imeneje anachinyisaso zitatu kapena 4 game mwina ungobwera mmaliza sambuyo komano game ineyo ndikumaona be kuti mafona uone chigoli chimenecho cha Bino Katinji uone sana katha kungwetsa wena bacha anayang'anira ma defender chifukwa ma defender
umakhala 4 ndi 5 amakhala wina patsogolo wina pambuyo osati wina kumanzere wina mastrike ngati ina bino kachenjiwa kwa basa chance chotere chimakhala chigoli defense 4 ndi 5 amakhala wina patsogolo wina kumbuyo koma osati wina kumanja wina kumanzere so utakuona kuti ma defender awiri wina anali mbali ina ufozi wina anali patsogolo pang'ono koma pakatipo anaperekapo chance choti Binoyo akhalepo Binoyo anangowerenga ndi wa experience anangowerenga to ndi onside ndi uyu basi ndikungwalowa pakati so timu inaso yomwe ndingayamikire Danger mwina anthu amapanga focus ku matimu akuluakulu kwambiri komano tiyamikire timu ya Civil yeah timu ya Civil Danger sinayambe bwino nthawi yomwe Civil imamenya ndi Bullets inali yokuti yamenya magemu ka ndi 9 ka ndi 10 iso ndi 10 points Civil chiluzireni ndi Silver sanaluzepo game ina iliyonse in all competitions mwina amenya magemu 8 9 kapena 10 sanaluzepo ni mawerengero kuti goalkeeper Rahman John waswera magemu 9 pa 9 games including ya cup yes wachinyisa chigoli chimodzi okay out of 9 games ndi game ya Bullets ija anawina 2-1 koma the rest sana yachinya Brigos 2-0 anachinya Tigers 1-0 amenya draw ndi 1-0 so tayamikirawo ine chomwe ndingapemphe Civil ndichokuti they should just focus on what they have asaganizenso kuti taluza Moses Banda kapena Blessings Malina angopanga kuti amaplayer amene tili nawo ndi tiasamalire awawa tena guys ifeso timathambi tapita pa game ya Wanderers ndi Mafco fa ndi timu imene ili pa number 1 kenako tione Ekhaya ndi Mzuzu City Hammers yadabwitsa mafuko ku Blantyre yes kubwera game ya Wanderers yes aliyese chidwi la Mulungu of course kunali magemu ngati achi na Ekhaya koma chidwi cha anthu ambiri including masupporter a Wanderers ndi Bullets chinali ku Champion Stadium chifukwa chokuti Bullets amati tili pamwamba pongogwirizira awawo asawine wina aliyense wa Bullets samafuna kuti Wanderers iwine amene amafuna kuti Wanderers iwine ndi Wanderers iwo basi yeah so no wonder game inali yokuti inali tight first half 0-0 tisaiwale kuti Wanderers ndi Mafco akuchokeranso kuti game ya cup Wanderers inawina 3-1 yes and unali kovuta kuti angachite pana zitatu and unali kovuta kuti Mafco mpaka naso alolere pa goal pawo palowe zigoli zitatu so it's just a fumble ya goalkeeper Eugene Timis Christopher Mikuwa mwalilino ndikungomalizisa so tiyamikire Wanderers chifukwa mtima omwe ikuonesa kuti ikufuna ligi ikuchifunisisa chikho lijandikale Danger tibwere game ya Ekhaya ndi Mzuzu City Hammers game ya Ekhaya fielding yake sopena pake inazandabwisa chifukwa chokuti ndimaona kuti inali kuti inali stiff kapena inali yolimba sinali omasuka kwenikweni kuti anthu achangamuke kapena atakasuka utakuona zigoli zimene anagoletsa Ekhaya against the line of play one wenepo yeah and utakumaona kuti anthu anali awiri amene amapereka serious attack ku defense ya Ekhaya pamene Ekhaya anali anthu 6 yachi omakachi so number 1 fielding yomwe anapanga Ekhaya ineyo kwa ine inandika ikifana anaona kwambiri not questionable as such komano anaonjeza kwambiri anthu kuti timu sina masuke anayika ma defender 4 ndikali aikali Kilungu aika Hemas Masinja Hape Mphepo ndi Andrew Lamek defense imene yakwana anthu 4 central midfield ndawo kaikaso anthu olimba kale okuti ambiri ndi holding not kupita forward kwambiri Moses Banda ndi Innocent Soya but of course matamando machipisa ndena aname komano Stanley Billiard koma makamaka kumbuyo ndi pakatipo chifukwa timu ina ndi anthu 6 kale omwe going forward sungadalira kumavuta yeah so chinaso chomwe chinapanga game kuti Ekhaya yavute ndichokuti no coach ndekuti Elias Chilambo wa Mzuzu City Hammers anawerenga kale kuti Ekhaya strength yawo ili pati tingapange chani kuti Ekhaya tichinye tiduse muti ndi muti so iwo amangoti ineyo chomwe mungachite ana anga ino ya Mzuzu City Hammers mungopanga zokuti Ekhaya isakuchinyeni
basi player amene amavuta ndi wakuti mungopanga zawa ine mukapeza chance hit mukapanga hit tsekani. Okay. So izipasirana zawozo iwo anangopeza chance choyamba achinya ta basi ndikuyamba second half ndikumangomaka ka chance kenaso ta achinya mene amazayi masula Enos Chadama team azitavuta kale ili 2. So ichi ndi chilangizo kwa Ekhaya kuti nditiyene mu Super League timu isamakomedwe irakomedwa first round team of the season ineso ndinanena pano kuti first round team of the season kwa ine ndi Ekhaya. Game ina iliyonse yoyenera kumawina on paper akumawina koma ineyo ndikuziwa Mike result iyi yapanga motivate Mzuzu City Hammers undikhulupirira next game Mzuzu azachitipika sazonero. If you remember ndinanena ine kuti Mzuzu City Hammers yandikhumudwitsa. Mzuzu City Hammers ikangoluza magemu atatu oyambirira second round ituluka ndinanena choncho mwina amamvera ababa awina utakuona kuti iyoyo ndi 11 points wapatsogolo pawo mwambamo mwina ndi 16 or 17 Bwina Tigers ndi 17 Mzuzu City Hammers kungowina next game ndi 16. What if wapa mwamba drop ama points? So ababa zomwe tinganene nezokuti kuntundaku champion sakuziwika kumusiku yotuluka chisongwe. Tate titaona lock table kuti no ndi mene yakhalira wiki yoyamba ya chigawo chachiwiri cha mpikisano umene wa TNM Super League. Utakuona Mike team ya Mighty Wanderers ndi mene ili pa number 1 ndi ma points okwana 38. Bullets by number 2 ndi 37 points. Silver Strikers by number 3 ndi 33 points. Top 3 tumandirekeza top 4 Karonga ndi 27 points. Ekhaya ndi yajoka mu top 4 mucha. Yes ibaya pa number 5 pansi potakuona amene apanga mark already muzona no Tigers Mzuzu City Hammers Songwe ndamene ali pa chiopsezo nzomwe ndimakuuza magamba kuti timu kwa ine yotuluka nyomwe naitulusa kale ndi Songwe Mzuzu City Hammers ikangowina game yawo ndikuti kubwera pa 14. What if Tigers drop points ndio asiyana ndi 2. So from number 10 yes kulekeza number 15 aliyese apo patha kutuluka. So ndicho muchitapangise nokuti second round ikhale ngome kwambiri. Chabwino tipite ku break Mike tikabwerako tuunikano tsopano mpikisano cha wa NBS Bank National Division League kutheka kuti mukungoti joina kumene mungonera ndi program ya Sports Arena pano pa Times Television. Tufati tipite ku break tikabwerako tuunike kuti no league yaing'ono ya national ikuyenda bwanji kuno ku Malawi. Gawo lachiwiri program ya Sports Arena Mike league ya chisodzeretaona mwina zotsatira za masolo amene asweda kuma weekend imene mu NBS Bank National Division League ikuyenda kuti no Red Lions yaponda mwala itabwerera mu Super League. Yes, ineyo ndinanena sokale kuti timu yoyambirira timu ona zotsatira za NBS Bank National Division kuti no mwina tione kuti no matimu for our second round na also. Yes, ababa amaliza first round aliyense wamenya 11 utakuona mchinjivira win ya kamwendo so inameneyo ikuoneka kuti kamwendo wabweresa kusintha maloko Mitundu Baptist ikupitirizabe kuchita bwino pakwawo koma koyenda sizikugwira Chintheche Bangwe ndikuti akapeza point Chintheche komanso Baka City yakonjesa Ntaja United Ntaja yomwe inacho sakochi chacho uyo timati chisomo pamlanje kubwesa mavuto lungu koma bisikuoneka kuti sizikuyenda ndetione Sunday utakuona Sunday Chirumba Barracks ndi fomo 1-1 ndikuti fomo so yakapeza point kumpoto na Mitete zitha ndi Red Lions akapeza so point kumpoto kuchikawo chapakati amini chikawo chapakati kuna Mitete so Red Lions ikabwerera pa Baraka ineyo kwa ine danger tione lock table kuti no matimu amenewa ndi mene lock table Red Lions 23 points ikubwera Mitundu Baptist 21 komanso na Mitete zitha 20 matimu itati itherero awapando first round yatha first round osasera 11 ndekuti focus yathu tipanga za atatu kuti second round azayamba ndina Mitete zitha faina ngati ligi yatha
bwezi kuti atatu walo wa Super League. Okay, fine. Yeah, so tiona kuti apanga cement bwanji. Koma nkhawa yanga ili ni matimu apakati. Okay. Mitundu Baptist ndina Mitete kwambiri amachita bwino akakhala kwawo. Okay. Akwenera achilimike kwambiri second round. Bangwe ndi fomu ayendako kwambiribe azili ndiwo kuti azitolere pakhomo. Mozi paka sita. Nthawi yathu yatithera. Komabe nanga simunaonere Premier League weekend imene. Ya Premier League. Simayona Arsenal. Maidelera. Arsenal imadero danger. Arsenal tammenya walidzu cha 5 it. Yeah, it was obvious. Okay. Leeds singajoke ku championship ndikungobwera pa Emirates ndikuyichinyasi. Okay, fine. Koma the surprise result of the week has been City. Yeah, City ya gonja 2-0 pakhomo ndi Spurs. Of course Spurs so last season last trip yawo ku Etihad anakawina 4-0. So after City kuwina 4 ndi Wolves kumati ayamba bwino pakhomo nduza kuloza 2-0. Timu ya Manchester United sizikuyendabe. Adaona Fernandes uponya penalty. Ana support ambira kudandula. Amafuna striker inoyo ndeta saina Benjamin Sesko koma mumangomesa ma 30 minutes, ma 28 minutes inoyo mufuna jana kumauza coach. So utaona kuti zikhamota anachina La Liga, Real Madrid yapambana. Italian Serie A is back. Taona Milan ikufa game yawo yoyamba kumeko ndi Cremonese. Kangati moyongo ya muyongolowa kumene. French League sayambika mipira ili mbwete chabwino mai ndiye Alexander Isak kodi bwanji zikuvuta-vutabe iye sakufuna afuna pili Liverpool kunde lolemba ndi Liverpool ndi Newcastle sikuzati kukakhamuda Mike nimathokoza kuti umatijoina mu Sports Arena yazi koma kwambiri tikoro weekend iso ma games ena linkati karma wiki menemu ndo on Friday tizakhala ndi nthawi so yowunikiranso kuti ndokoti tilowera kuti lachitatu Bullets ndi Songwe Wanderers umenya ndi Craig tona kuti top of the table ikhamuka chabwino tikatere tafika pa mtsiriziro pa program yathu ya lero ya Sports Arena ndofuna ndithokoze Mike Ndala amene anali mlendo wanga kwamene amati chambula pamakina kuti ife tioneke mene tikuonekeramo ndi Thomas Chimata ine ndi Williams Gondwa pitirizani kuonera kanema wa Times mwako manonse.